Héraðssaksóknari hefur til skoðunar mál þar sem talið er að málverk eftir Stórval hafi verið fölsuð. Uppboð á tveimur slíkum verkum var stöðvað á mánudag. Sérfræðingur segir falsanirnar nýjar og óttast að fjölmörg slík verk séu í umferð. Launaþróun bankanna sendir óásættanleg skilaboðin í kjaraviðræður. Þetta segir fjármálaráðherra í bréfi til Bankasýslunnar og krefst þess að laun bankastjóra verði endurskoðu tafarlaust. Ekkert samkomulag náðist á leiðtogafundi Trumps Bandaríkjaforseta og Kims Jong-un leiðtoga Norður-Kóreu í Víetnam í dag. Trump hafnaði kröfum Kims að refsiaðgerðum gegn Norður-Kóreu yrði aflétt. Traust til Alþingis og borgarstjórnar Reykjavíkur hrynur samkvæmt nýrri mælingu. Í fyrsta skipti frá hruni rekur bankakerfið ekki lestina þegar kemur á trausti. Það hefur ekki gengið átakalaust hjá Landsvirkjun að semja við stóriði fyrirtækjum hærra raforkuverð að sögn forstjóra fyrirtækisins. Verðið hefur verið hækkað hjá 8 af 10 stórum notendum hjá Landsvirkjun. Málverk komið í sæl. Málverk sem mest voru Stefáni frá Möðrudal Stórval voru tekin af uppboði fyrir nokkrum dögum og sagt að þau séu fölsuð. Talið er að falsanirnar séu nýjar. Héraðssaksóknari hefur nú málið til skoðunar. Stefán Jónsson frá Möðrudal sem í daglegu tali gengur undir nafninu Stórval var afkastamikill listmálari og hvað þekktastur fyrir myndir sínar af herðubreið. Stórval lést árið 1994. Verð á verkum eftir hann hefur hækkað á undanförnum árum og algengt verð á málverkum hans á bilinu 200-300.000 krónur. Á uppboði gallerí Fold á mánudaginn stóð til að bjóða upp tvær myndir eftir Stórval. Skömmu fyrir uppboðið fór uppboðshaldarna hins vegar að gruna að verkin væru fölsuð. Við fengum það ábendingar og höfðum okkar efasendur það einnig og við skoðum alltaf svona verk og öll verk sem við erum bjóða upp og eftir þessar ábendingar og skoðuna þá köllum við til Ólaf Inga sem hefur verið að skoða verkin hjá okkur. Á þessum myndum er það signatúrin sem að leiðið áfram og þegar hann er skoðar þá sést greinilega hann er ekki með neinum eðlilegum hætti og er ekki líkur heldur. Þetta er meira svona stafagerra sem hefur verið að herma eftir nafnskrift. Þá segir Ólafur að meðferð lita og efnið sem notað er staðfesti einnig að myndirnar séu falsaðar. Og eins líka þar annað í sér það er litapalettan. Og skil á milli lita, meðferðin á málingunni og svo framvegis. Telurðu að þetta séu nýjar eða nýlegar falsanir? Þær eru mjög nýlegar. Þannig að þær gætu þess vegna verið bara nokkura ára gamlar? Já, þær eru örugglega það. Í þessu tilfelli þá var þetta bara einstaklingur, reyndar góður viðskiptavinur hjá okkur sem kemur með þessi verk. Viðskiptavinur sem við vesla við í mörg ár og höfum ekkit nema gott að segja og ég hugsa hann sé nú alveg grandalaus í þessu máli. Sá hafði fengið verkin í ramma miðstöðinni við Síðumúla. Fréttastofa fór þangað ásamt Ólafi Inga í dag og sýndi eiganda fyrirtækisins verkin sem sagðist ekki muna eftir þeim og hann hefði engar upplýsingar eiganda sögu þeirra. Ólafur segir að sitt hvað í frágangi verkana bendi til þess að mörg slík hafi verið framleitt. Og ég er ansar hættur að það sé á stærri skala heldur við svona vitum núna. Og ef það er þannig þá er það náttúrulega alveg bara ótrúlegt að það sé fara af stað ykkur annar hringur og umgangur falsana. Þar vísar Ólafur Ingi til stóra málverkafölsunamálsins sem kom upp á 10. áratug síðustu aldar. Ólafur Þór Hauksson hér að saksóknari staðfesti í samtali við fréttastofu í dag að málið sé til skoðunar hjá embættinu. Málið sé nýkomið inn á borð embættisins og ekki sé hægt að veita frekari upplýsingar að svo stöddu. Já, ef ekki þarf að gert þá þurfum við endalaust að berjast við þetta alla ókomna framtíð og þetta getur eyðilegt markað með ákveðna listamenn sem lendi í þessu. Þannig að þetta er mjög slæmt fyrir orðspor listamannina og fyrir markaðin í heild og það verður að stoppa þetta, það er ekki annað hægt, það er alltof mikið af fölsun á markaðinum og það verður að hreinsa þetta. Fjármálaráðherra hirtir stjórnir bankana í bréfi til Bankasýslunnar í dag. Hann segir að ekki sé hægt að una við launakjör bankastjóra og þau þurfi að endurskoða tafarlaust. Launahækkun Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra Landsbankans 82% á rúmu ári upp í 3,8 milljónir á mánuði hefur verið mikið gagnrýnt.
Birna Einarsdóttir, bankastjóri Íslandsbanka, er með 400.000 krónum meira en Lilja Björk á mánuði eða 4,2 miljónir í grunnlaun, þrátt fyrir hafa lækkað í launum á síðasta ári að eigin frumkvæði. Báðir bankarnir eru í eigu ríkisins. Bankasýsla ríkisins og fjármálaráðherra óskuðu á dögunum eftir skýringu á launakjörunum og svöruðu bankarnir bréfunum í síðustu viku. Skýringar bankanna eru að mati Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra þröngar og einhliða. Ráðherra segir í bréfi sem hann sendi bankasýslu ríkisins í dag að við þetta verði ekki unað. Hann segir að traust og trúnaður verði að geta ríkt milli þeirra sem falin er stjórn mikilvægra félaga og stjórnvalda sem beri ábyrgð á starfsemi þeirra. Þá kemur fram að bankarnir hafi ekki virt tilmæli sem ítrekað var beint til þeirra í upphafi árs 2017 þar sem lögð var áhersla á hófsemi við launaákvarðanir. Þá segir hann að launaákvarðanir bankanna hafi nú þegar haft veruleg neikvæð áhrif á orðspor þeirra og þannig valdi þeim skaða, auk þess sem þær sendi óásættanleg skilaboðin í þær kjaraviðræður sem nú standa yfir. Þessu vill Bjarni að bankasýsla ríkisins komi á framfæri með afdráttarlausum hætti, með tafarlausri endurskoðun launaákvarðana. Almenningur treystir bankakerfinu meira en Alþingi og borgarstjórn Reykjavíkur samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Treystið þings og borgarstjórnar hefur minnkað samanlagt mikið frá því í fyrra. Spurt var traust til ýmissa stofnana og þar komi ljós nokkrar breytingar frá í fyrra. Sú stofnun sem flestir bera mikið traust til Landhelgisgæslan, en rétt rúmlega 89% þeirra sem taka afstöðu bera mikið traust til hennar, sem er svipað hlutfall á síðustu ár. Embætti forseta Íslands eru í öðru sæti annað árið í röð, en rúmlega 83% bera mikið traust til þess. Nær 83% bera mikið traust til lögreglunar, sem aðeins hærra hlutfallinni fyrra. Og síðan rúla listinn. Ýmsar stofnanir eru nefndar og athygli vekur að traust til dómskerfisins eykst 11% stig á milli ára og nú í 47%. Þrennt rekur hins vegar lestina. Bankakerfið mælist með 20% og hefur verið í neðsta sæti frá hruni. Nú það hins vegar í því þriðja neðsta. Alþingi mælist með 18% en hefur lækkað 11% stig milli ára. Traust mælist minnst til borgarstjórnar Reykjavíkur en það mælist 16% og hefur lækkað 8% stig frá því fyrra. Leiðtogafundur Trumps, Bandaríkjaforseta og Kims Jong-un leiðtoga Norður Kóreu var slitið í dag nokkrum klukkustundum áður en honum átti að ljúka. Kim sagðist tilbúin að eyða kjarnorkuvopnum en Trump var ekki tilbúin að verða við kröfum hans. Hann styttist heldur betur í annan endan seinni dagur fundahaldana í Hanoi. Leiðtogarnir hafa kefst við að lofa hvor annan og það virtist allt á réttri leið áður en fundalotan hófst í morgun. Þeir Kim og Trump ætluðu að ræða saman undir berum himni í sundlaugagarði Metropol hótelsins en færðu sig inn vegna hitans og kannski full ástæða til því þeim hefur líklega hitnað í hamsi og fundinum. Þegar fyrsta fundi dagsins lauk var ljóst að annað hljóð var komið í strokkinn og allri dagskrá það sem eftir liði dags var aflýst. It was a very interesting two days and I think actually it was a very productive two days but sometimes you have to walk and this was just one of those times. Real progress was made. I think everyone had hoped we could do just a little bit better. But the departure was with an agreement that we would continue to work on what has been an incredibly difficult problem. Both sides are resolved to achieve it. And everyone walked away in that spirit. Efnahags þvinganir eru í raun eina trompið á hendi Bandaríkjanna og Trump ekki tilbúinn að láta það af hendi strax. Þær eru norður kóruðumönnum þungbærar og mjög líklegt að leiðtogarnir hittist aftur fljótlega. Aðalega til að freista þess að ná einhverju hreyfingu á málin, því nú hafa leiðtogarnir hist tvisvar á tæpu ári og lítið sem ekkert hefur miðað í átt að æðsta markmiðinu, kjarnorku vopnalausum kóruðuskaga. Eitt af lokaskrefunum í afnámi hafta var stigið í dag með því að samþykkja frumvarp fjármálaráðherra meðferð krónueigna, sagði formaður efnahags- og viðskiptanefndar við atkvæðagreiðsluna. Þingflokkur Miðflokksins er einn á móti og formaðurinn segir það setja stórhættulegt fordæmi. Fjármálaráðherra mælti fyrir frumvarpi sínu meðferð krónueigna sem háðar eru sérstökum takmörkunum og gjaldeyrismálum þann 20. og 2. janúar og tók engin annar þátt í umræðunni þann daginn. Önnur umræða hófst á þriðjudaginn og stóð til klukkan að verða 5:30 morguninn eftir og lauk svo klukkan rúmlega 8 í gærkvöld. Þriðju og síðustu umræðu lauk síðan í hádeginu í dag. Þingflokkur Miðflokksins er einn þingflokka á móti málinu og formaðurinn stendur einn að minnihlutaáliti.
Þetta setur stórhættulegt fordæmi og sýnir að það er hægt að brjóta íslensk stjórnvöld á bak aftur. Ég sit ekki undir þessu bulli sem að Miðflokkurinn hefur boðið okkur upp á hérna undanfarna sólarhringa eða svo. Það er ekki sannleikskorn í þeirri sögufölsum sem þar er verið að reyna að draga. Það er synd að sjá í hvað stefnir í þessari atkvæðagreiðslu og sannast nú enn á ný og hefur gert alloft áður undanförnu að það er í rauninni bara tveir flokkar á Alþingi. Miðflokkurinn og Samtryggingin. Frumvarpið var samþykkt með 44 atkvæðum gegn 9 atkvæðum Miðflokksmanna. Steingrímur J. Sigfússon, fyrrverandi fjármálaráðherra, sagði allar ríkisstjórnir sem setið hefðu frá 2008 hefðu getað unað ágætlega við niðurstöðuna og undraðist að ekki væri bros á hverju andliti. Ég er ánægður, ég er glaður að fá að vera hér og taka þátt í því á þessum degi að taka eitt af síðustu skrefunum sem er mjög tákrænum hætti kemur okkur í burtu frá hruninu og þeim erfiðu tímum og erfiðu hlutum sem því tengdust. Nú er þessi ríkisstjórn að stíga þetta skref sem er núna alveg rétt í lokin. Við erum ekki búin að lyfta höftunum að fullu en það er hér verið að taka ákveðið skref við allt aðra aðstæður en þegar við lögðum að stað. Öllu eðlilegu eftir þessi dagur, hér í dag, hefur að sérstakur fagnaðardagur fyrir háttvirtan þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson. Við erum að stíga eitt á lokaskrefunum í afnámi hafta í að gera umgjörð Íslands efnahagslífs heilbrigðra og með svipuðum hætti og gengur og gerist í þeir löndum sem við berum okkur saman við. Fimm náttúruperlur eru á rauðum lista umhverfisstofnunar og því verulegri hættu. Þrjár þeirra eru ekki friðlýstar. Sviðstjóri hjá stofnuninni segir að aldrei hafi þurft að grípa til aðgerða jafn mörgum stöðum. Dettifoss austan megin árinnar og Rauðufossar innan Fjallabaks er í verulegri hættu vegna átroðnings. Þá líka við ófriðlýstu svæðin Geysi, Hverasvæðið við Kerlingafjöll og Gjána í Þjórsárt. Heyrðu. Dettifoss austan megin árinnar og Rauðufossar innan Fjallabaks er í verulegri hættu vegna átroðnings. Þá líka við ófriðlýstu svæðin Geysi, Hverasvæðið við Kerlingafjöll og Gjána í Þjórsárdal. Umhverfisstofnun kynnti mat sitt á ástandi yfir 100 ferðamannastaða í morgun. Þarna eru bratolamir, þarna þarf að huga að uppbygging og skipulagi og þarf að bæta þá innviði til þess að þeir geti tekið við þeim fjölda sem það sækja og þetta þurfi líka verið viðeigandi í miður. Listin hefur tekið nokkur breytingum milli ára en aldrei hafa fleiri svæði átt í hættu á að tapa verndargildi eða 22. Til að snúa þeirri þróun við þarf aðgerðir. Nokkrir nýjir staðir hafa bæst við til að mynda Álafoss, Herðubreiðarfriðiland og Hólmanes, auk Fjarðárgljúfurs og Látrabjarg sem ekki eru friðlýst. Og þetta eru svæði sem þarf að fá forgangsraða. Það þarf að forgangsraða aðgerðum, forgangsraða fjármagni, og huga betur þá að umsjón þessara svæða. Í fyrsta sinn eru ófriðlýst svæði tekin inn í matið. Hefur verið mikið álag og hafa ekki kannski verið í beinni umsjón sérstaks aðila og hafa þess vegna að dottið dóldið aftarlega í forgangsröðinni útlöndu fjármagns. Umhverfisráðuneytið hefur verið upplýst stöðu mála. Nú er rauninni bara að sjá hvernig það brugðist við því, þeim ábendingum okkar. Nú er bara skerpir við fókusinn á þessi svæði. Við tókum smá forskot þarna áðan. Núna er hins vegar komið að því að tala við Guðmund Inga Guðbrandsson, umhverfisráðherra. Vertu velkominn. Takk hérlega. En þarna kemur fram að umhverfisstofnun bíði eftir að sjá hvað ráðuneytið ætlar að gera og hvað ætlið þið að gera? Já, það er í rauninni allmörg atriði sem að hægt er að beita í svona aðstæðum og kannski það sem að mest fer fyrir núna er að byggja upp þessi svæði til þess að vernda þau gegn álagi af ferðamönnum. Og til þess höfum við stjórntæki sem að heitir landsáætlun uppbyggingu innviða og við höfum núna með tilkomu þessara ríkisstjórna sem er núna bætt inn fjármagni inn í þetta svo miklu munar. Við erum að tala um 4 miljardar núna á 4 árum frá og með árinu í fyrra og auki við þetta að auka líka í við landvörslu á þessum svæðum. Síðan er náttúrulega líka eins og hér var nefnt að það eru nokkur svæði þarna tilgreint sem ekki eru friðlýst. Og þar er hægt að beita
þeirri aðgerð að friðlýsa þau til þess að auka fjármagnin til þeirra og landvörslu. Og stendur það til? Þetta stendur til og meiri sér sum þessara svæða sem að eru þarna í hvað mestri hættu og ófriðlýsti eru nú þegar í friðlýsingarferli. En segðu okkur hvaða stað er þetta að tala um? Það... Geysi til dæmis eða Látrabjarg? Já, það er Látrabjarg, það er gjáin í Þjórsárdal, Kerlingafjallasvæðið, Geysir, þannig að það eru svona flest þessara svæða í því ferli. Og heldur að þú komir þessu í gegn í þessari ríkisstjórn? Það er allir rétt að vona. En það læðist að okkur sá grunu hvort að þið hafið ekki ráði við þessi verkefni vegna þess að eins og framkom í fréttinu þá hefur aldrei þurft að grípa til aðgerða jafn mörgum stöðum. Ég held reyndar að við séum líka horfa til þess að þarna eru fleiri svæði undir heldur en hefur verið áður. En ég vil fullyrða það að það er búið að taka mjög fast á þessum málum núna. Mm-hmm. Þau eru komin í mjög góðan farveg, það er komið aukið fjármagn. Bæði til innviða uppbyggingarinnar og landvörslunar. Þannig að ég held að við munum sjá á næstu árum að mikinn árangur á þessu sviði. Ég er þess fullviss. Og bjartsýn. Og bjartsýn. Já, það er verk að vinna. Það er verk að vinna. Guðmundur Ingi, takk fyrir að koma hingað og svara þessu fyrir okkur. Takk hella. Við snúum okkur að öðrum. Guðmundur Spartakus Ómarsson sagði fyrir Landsrétti í dag að það væri skáldskapur að hann væri umfangsmikill fíkniefnasmyglari í Suður-Ameríku eða hefði haft eitthvað með hvarf Íslendings í Paraguay að gera. Nafn Guðmundar Spartakusar skaut fyrst upp kollinum hér á landi eftir að frétt birtist í paragvæska fjölmiðlinum ABC fyrir 3 árum. Þar var hann sagður eiturlyfja smyglari með viðamikla starfsemi í Paraguay og Brasilíu. Guðmundur stemdi RÚF vegna umfjöllunar fréttastofu málið en í stað þess að málið færi fyrir dómstóla fjellst RÚF á að greiða honum 2,5 milljón króna. Engar fréttir voru þó leiðréttar eða borna til baka. Guðmundur höfðaði mál gegn Atla Má Gylfasinni, blaðamanna á stundinni vegna greinar sem birtist í blaðinu. Atli Már var sýknaður í héraðsdómi en Guðmundur skaut málinu til landsréttar. Skýrslutaka var í dag og þar sagði Guðmundur að það væri skáldskapur að hann væri umfangsmikill fíkniefnasmyglari í Suður-Ameríku. Guðmundur var einnig spurður út í þær sögusagnir að hann tengdist hvarfi Friðriks Kristjánssonar sem ekkert hefur spurst til nokkurt skeið. Guðmundur sagðist ekkert þekkja Friðrik og ekki var hægt að eiga í illdeilum við mann sem maður þekkt ekki. Hann hefði ekki hugmynd hvað hefði komið fyrir Friðrik, né hefði hann neinar upplýsingar hvar Friðrik væri niður kominn. Það hefur ekki verið átakalaust fyrir Landsvirkjun að semja við stóriðina hækkandi verð á raforku að sögn forstjóra fyrirtækisins. Verðið hefur verið hækkað á undanförnum árum. Ársfundur Landsvirkjunar var haldinn í dag. Tekjur hafa hækkað 11% milli ára og aldrei verið meiri. Hagnaður á síðasta ári nam 14 milljörðum króna. Á ársfundinum var greint frá því að verð til stórnotenda hafi verið hækkað frá árinu 2003. Þeir eru 10 talsins, álver, kísilverksmiður, gagnaver og annar orkufrekur iðnaður. Fram til ársins 2003 var verðið 15 til 25 dollarar fyrir hverja megavattstund. Samið hefur verið hækkun hjá 8 af 10 stórnotendum og er nýja verðið 30 til 45 dollarar fyrir hverja megavattstund. Það gerist ekki án átaka, skiljanlega. Þetta eru miklir viðskiptahagsmunir sem verða að takast á þarna. Þetta eru sem má segja svona stærstu viðskiptasamningar sem gerðir eru á Íslandi. Eru þessi langtíma samningar raforkuna sem við eigum. Og þetta eru stór alþjóðleg fyrirtæki sem eru mjög sterk í sínum samninga aðferðafræði. En okkur hefur tekist ágætlega til en það tekur verulega á að endursemja en það hefur tekist. Stefnt er að því að ljúka samningum við 9. fyrirtæki á árinu. 10. fyrirtæki er Alcoa. Samningur við Alcoa var gerður árið 2007. Eftir 10 ár verður samið upp á nýtt við fyrirtæki raforkuverð og því að því verður lokið hefur verð til allra fyrirtækjana verið hækkað. Það hefur verið að þróast nær verði í öðrum löndum en telst þó enn með því besta fyrir kaupendur. Það myndi ég segja að verðið er svona svipa og það gerist best annars þar. Þá er ég að meina það sem gerist best í löndum sem hafa líka mikið vatnsafl eins og í Noregi og Kanada. En við erum enda mjög samkeppnisfær en það er ekki mikill verðmunur til ég. Bolludagurinn var haldinn hátíðlegur í Póllandi í dag en Pólverjar hafa ár hvert forskot á aðra við bolluát. Þeirra bolludagur nefnist feitur 50 dagur og hann stendur undir nafni því 100 milljón bollur fara ofan í pólsku þjóðina í dag, 2,5 á mann.
og fjölbreytnin er ekki minni í pólskum bakaríum en þeim íslensku. Pólverjar fylla bollurnar með sultu, sykurhúða eða skreyta með flórsykri, appelsínuberki eða öðru góðgeti. Þessi hefð nær aftur til 17. aldar og samkvæmt henni eltir óhefnin þá á röndum út árið sem ekki ná að sporðrenna eins og einni bollu í tilefni dagsins. Og þá að veðrim á morgun gengur í austan og norðaustan 10-15 metra með úrkomu í flestum landshlutum en hríðar veðri á vestfjörðum. Hiti 4-8 stig sunnan til en frostmark fyrir norðan. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem að segir okkur réttir að veðri. Og þá ætlum við bara að spyrja þig Birta, hvað ætlar þú að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að fjalla bjór, því að það er á morgun 30 ár liðin frá því að bjórbanni var aflétt hér á landi. Við ætlum bæði að rifja upp aðdragandann en líka fjalla þennan dag sem einhverjir kvíðu en aðrir mertun í dagatalið og hlökkuðu til. Ég fæ til mín þá Stefán Pálsson, sagnfræðing og Rafn Magnús Jónsson sem eru verkefnastjóri áfengis og vímuvarna hjá embætti landlæknis. Því við ætlum líka að skoða hvaða áhrif aflétting bjórbannsins hefur haft á áfengisneyslu Íslendinga. Verður spennandi að fylgjast með þessari upprifjun. Takk fyrir það Birta. En við ætlum að sjá núna hvað verður helst í íþróttum hér rétt á eftir og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær. Evrópumótið innan úr sí frjálsum íþróttum hefst í Glasgow á morgun. Ísland á tvo keppendur á mótinu og hefur Hlynur Andriðsson keppni á morgun. Liverpool heldur toppsætun í ensku úrvalsdeildinni fótbolta eftir öruggan sigur á Watford. Og endaspretturinn í bólgöngu kvenna á HM í norrænum greinum var afar spennandi í dag. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá voru það helstu fréttir kvöldsins. Héraðssaksóknari hefur til skoðunar mál þar sem talið að málverk eftir Stórval hafi verið fölsuð. Uppboð á tveimur slíkum verkum var stöðvað á mánudag. Sérfræðingur segir falsanirnar nýjar og óttast að fjölmörg slík verk séu í umferð. Launaþróun bankanna sendir óásættanleg skilaboð inn í kjaraviðræður. Þetta segir fjármálaráðherra í bréfi til bankasýslunar og krefst þess að laun bankastjóra verði endurskoðu tafarlaust. Ekkert samkomulag náðist á leiðtogafundi Trumps Bandaríkjaforseta Kims Jong-un leiðtoga Norður-Kóreu í Víetnam í dag. Trump hafnaði kröfum Kims að refsiaðgerðum gegn Norður-Kóreu yrði aflétt. Traust til Alþingis og borgarstjórnar Reykjavíkur hrynur samkvæmt niður í mælingu. Í fyrsta skipti frá hruni rekur bankakerfið ekki læstina þegar kemur á trausti. Það hefur ekki gengið átakalaust hjá Landsvirkjun að semja við stór iðjufyrirtæki hærra raforkuverð að sögn forstjóra fyrirtækisins. Verðið hefur verið hækkað hjá 8 af 10 stórnotendum hjá Landsvirkjun. Og þá þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir eru hjá okkur í útvarpinu og í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að setja gott í bili. Við þökkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Ferðastiklur. Fáir firðir skarta jafn sérkennilegum og fjölbreyttilegum fjöllum og Borgarfjörður eystri og Loðmundarfjörður. Í Rababara kynnust við fers